Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube no yom, xws li zoo siab hnub no yuav los tham peb los txog rau ntawm uas tus hluas uas tuaj teb chaws Los Tsuas tuaj, es nws sawv seev nyob rau hauv Facebook thiab YouTube ntawd ua ib siab rov qab mus tsev lawm yom. Xws li tau peb hnub no txhua leej txhua tus yeej muab tham txhij tham txhua, tus hais li cas los muaj, tus hais phem hais zoo los muaj yom. Nyias kuj tham raws nyias txoj kev xav thiab nyias kuj tham raws li nyias fab nyias feem. Thaum kuv nyuam qhuav pom kuv kuj xav hais tias tej zaum xab maim no mas neeg sib tw dag ua Facebook thiab ua YouTube es kom ua neeg view es tau me ntsis nyiaj xwb yom. Yog li no thaum kuv nyuam qhuav pom kuv kuj xav hais tias yog nws los mus create ua ib qho show los yog ua ib qho movie nyob rau hauv Facebook xwb. Tab sis ua cas tom qab no no ces ua cas ho yog tiag lawm, ho yog muaj tseeb yom. Mas nyob li ntawm tus hluas no no ces uas kuv kuj tsis paub hais tias nws tuaj nyob rau lub zos twg tiag, tab sis kuv hnov lawv hais mas zoo li tias tuaj nyob rau hauv Merced yom. Kuv ho yuav los mus tham rau ntawm kuv feem me ntsis yom, xws li nws los mus sawv seev mas nws hais tias, thiab thaum nws rov qab mus txog Nplog teb mas nws kuj hais muaj ceem kawg kiag li thiab yom. Cov lus ntawd ces kuv yuav tsis muab coj los tso rau sawv daws los yog tsis show cov phaj ntawd rau sawv daws saib lawm, vim rau qhov sawv daws yeej pom txhij pom txhua lawm ces kuv tsuas tham raws li qhov kuv xav thiab kuv tham tau li qhov kuv tham xwb. Thaum nws rov mus txog Nplog teb mas nws kuj ua heev hlo hais tias txhua yam txhua tsav ntawd ces ib txhia cov uas nws poj niam ntawd cov neeg hais ces yog dag xwb thiab no yom. Mas tus hais li cas los nyias kuj hais nyias fab nyias feem. Ces cov lus no mas yeej hais ncaj ncaj, yog hais tias tim nws ib leeg xwb los yeej yuav tsis zoo li ntawd, yog ho tim tus pog laus xwb los yeej yuav tsis zoo li ntawd thiab. Es txawm li cas los xij peem nws kuj hais tias cov lus uas kuv yuav los tham no mas nws hais tias nws tuaj txog tau rau lub hli, tsheb los tsis pub nws tsav, hauj lwm los nws nrhiav tsis tau ua, nyiaj los nws tus poj niam los tus pog laus tsis muab nyiaj rau nws siv. Tsheej ob peb lub hlis nws twb khaws tsis tau ib puas nyiaj yom. Mas kuv ho yuav los mus tham txog ntawm nqe hais tias tuaj tau rau lub hli tsis pub tsheb rau nws tsav los yog nws tsis muaj tsheb tsav nws tawm tsis tau mus qhov twg. Tus tub na, kuv hais rau koj hais tias ua ntej koj yuav tuaj rau lub teb chaws Amelikas no ne, koj puas tau ua koj daim International Driver License na? Yog hais tias koj twb ua tau koj daim International Driver License lawm no ces koj tuaj txog teb chaws no koj yeej muaj cai tsav tsheb thiab mas. Tab sis daim ntawd mas nws yog xuaj qhau xwb. Tej zaum 30 hnub, tej zaum kuj yog rau peb lub hlis tej ntawd, nyob ntawm koj ua hais tias koj yuav tuaj nyob ntev li cas, koj yuav tsav tsheb ntev li cas rau teb chaws Amelikas no xwb. Ho yog koj daim uas koj nyob Nplog teb koj tsav tsav xwb ces tuaj txog tim no siv tsis tau lawm na. Peb cov Hmoob Amelikas los tib yam peb los Nplog teb na, peb los peb tsav me ntsis ntawm tej kuj tau, tab sis yuav yog txhob muaj teeb meem xwb, muaj teeb meem ces cov no thib Nplog yeej muaj cai pav maim peb tib yam. Ua ntej peb yuav los no ces nej pom ib co Hmoob Amelikas los txog tsav tsheb, lawv los txog tim nej lawv tsav tsheb qab teb ti nkaus qaum teb ntawd na. Muaj qee tus tej zaum kuj los mus khib lav tsav xwb thiab, tab sis feem coob na, lawv yuav los tsav tsheb li ko rau tim Nplog teb ko no ces lawv yeej ua daim International Driver License na. Mas luag yeej noog hais tias koj yuav mus rau lub teb chaws twg thiab koj yuav mus tsav tsheb rau lub teb chaws twg no. Ces yog hais tias nyob li peb yuav los Nplog teb peb yuav los tsav tsheb tim ko no ces lawv yeej ua ncaj nraim rau lub teb chaws Los Tsuas tias tso cai peb los tsav tsheb tau rau teb chaws Los Tsuas ko thiab no na. Mas daim International Driver License no mas yog ib daim xuaj qhau xwb. Tej zaum peb los ib lub hlis ces peb tag li ntawd xwb os na. Mas nyob rau teb chaws Amelikas no txhua txhua lub lav na, tsis zoo li nej Nplog teb tim ko kuv tsis paub qhov tseeb na, tab sis kuv ntseeg hais tias nej nyob teb chaws Nplog ko tej zaum yuav tsis zoo li teb chaws Amelikas no. Teb chaws Amelikas no na, yog kuv nyob lub xeev Minnesota no na, kuv khiav mus txog lub xeev California kuv yuav mus nyob nrad na, kuv daim driver license los yog kuv daim ntawv tsav tsheb pem no kuv yeej tseem tsav lawm. Tab sis txoj cai lawv yog kom kuv, yog kuv mus nyob nrad lawm, yog kom kuv muab pauv ua daim California daim ntawv tsav tsheb nrad lawm. Mas txhua txhua lub lav mas nyias yuav tsum muaj nyias. Yog koj nyob California koj khiav los rau Minnesota no lawm no ces koj los txog pem no, koj yuav tsum muab koj daim license tsav tsheb ntawd pauv ua Minnesota daim no na. Mas tsis yog koj yuav cia li mus pauv thiab, koj tseem yuav tau mus xeem me ntsis thiab no na. Mas teb chaws Amelikas no ib lub lav rau ib lub lav xwb luag twb muaj kev tswj txawv li no. Mas tsis tas hais tias koj yuav tuaj Nplog teb tuaj txog tim no es koj yuav cia li nqa koj daim ntawv tsav tsheb Nplog teb tuaj tsav tim no nws tsis laib na, ok. Kuv xav noog ib los rau txhua txhua tus uas cov ntxhais Hmoob Nplog tuaj yuav cov thaub laus tim no los sis cov tub hluas li uas koj es tuaj yuav cov pog laus tim no na. Nej txhua txhua tus puas muaj ib tug twg es tuaj txog lub teb chaws Amelikas no nej tuaj yuav tus pog laus thaub laus es nej tuaj li peb lub hlis xwb nej twb tsav tsheb nrov vwg qab teb ti qaum teb los yog nej tsav tsheb nrov rhev na, los sis yog tau daim ntawv tsav tsheb nyob teb chaws Amelikas no na? Leej twg yog tus tau tuaj tsis tau rau lub hli es twb tau ntawv tsav tsheb nyob teb chaws Amelikas no na? Kuv xav hais tias yuav tsis muaj dhau peb leeg li na. Feem coob yuav tsum yog rau hli tawm mus rau ib xyoos ntawd mas keej kawg kiag thiaj laib daim ntawv tsav tsheb nyob teb chaws Amelikas no. Ces nqe no ces tham li no, ho nqe uas koj hais tias tuaj txog es muab koj kaw rau hauv tsev es zoo nkaus li tus me nyuam noog tsis tau txawj tuaj tis, ya tsis tau tawm tsis tau mus qhov twg, koj kom poj niam thauj koj mus ub mus no los poj niam niaj hnub mus ua hauj lwm tsis kam thauj koj li, muab koj kaw zoo nkaus tus neeg raug txim xwb. Qhov no nws yeej muaj tseeb os, tab sis kom koj xav hais tias nyob rau lub qab ntuj no puas muaj ib tug nas ib tug noog qhov twg yug kiag poob nthav los yog cia li ya plaws los yog nws tsis tos tej niam tej txiv los pub kab rau nws noj kom nws loj li na? Nws zoo li ntawd xwb, piav nyob nyob li ntawd rau koj xwb. Koj nyuam qhuav tuaj tau rau lub hli xwb, ces tseem tshiab tshiab xwb, tsis tau ntev kiag. Yog koj twb thun tsis tau qhov no ces nws lub teb chaws no yeej tsis yog lub uas koj nyob tau na. Ces kuj yog ib qho zoo, koj rov qab lawm kuj yog ib qho zoo. Tham txog rau ntawm nqe hais tias koj twb nyob tau peb tsib rau lub hli los yog ib ob lub hlis no twb cev tsis tau 100 nyiaj los yog koj khaws tsis tau 100 nyiaj, koj twb paub txoj kev txom nyem nyob teb chaws Amelikas no tseem tsawv lawm koj thiaj khiav rov qab ne. Koj poj niam niaj hnub mus khwv los es koj yuav kom ib lub hlis no muab txog ob peb puas rau koj khaws cia, koj yuav khaws cia ua rau dab tsi mas? Poj niam tos tau tuaj txog lawm ces poj niam rau siab ntso khwv ces yog khwv los rau neb lub neej, es seb tom ntej neb puas muaj vaj muaj tsev nrog luag nyob, puas muaj tsheb zoo rau koj tsav ntag ho. Poj niam twb zoo siab hlo yuav rau siab ntso khwv, yog hais tias muaj ua vas xaum vas thiv los tseem yuav mus ua qees, thiab yuav npav yuav kom tau ib lub tsheb zoo zoo rau koj es kom koj zoo siab hlo ntag. Tab sis koj tseem hais tias niaj hnub mus ua hauj lwm xwb tsis thauj koj mus kawm ntawv los tsis thauj koj mus ub mus no. Tej yam no koj xav mus koj ib yam lawm ne, tus tub ne. Koj xav mus li no ces lub teb chaws no tsis yog lub uas koj xav nyob lawm os, nws tsis vawj mus rau fab ntawd lawm. Lub teb chaws no yog lub teb chaws khwv noj khwv haus na. Ces nws zoo li ntawd. Dhau qhov ntawd koj hais tias lub teb chaws no ces zoo nkaus dab teb xwb, es koj nim no tawm nraum zoov ces tsis pom ib tug neeg, rov qab los hauv tsev ces yog yus tib leeg zoo nkaus neeg raug txim xwb, zoo nkaus dab teb xwb. Thaum tawm nraum zoov ces ntuj teb ntsiag to tsis pom neeg qhov twg, ces nyias rov qab nkag rau nyias lub qhov xwb. 100% qhov no muaj tseeb os na. Tub hluas ntxhais hluas nyob Nplog teb na, yog hais tias koj xav khwv lub neej, koj xav khwv es kom muaj noj muaj haus, es koj nyiam dab tsi los kom koj muaj li luag teb ces mam tuaj teb chaws no na. Ho yog koj xav hais tias koj xav tau zoo nyob, tau zoo noj, tau zoo nyob ywj siab, muaj los ho siv, tsis muaj los tsum, tsuav tau zaub mov noj, tham mab das xwb, pw ntxov sawv lig, pw no tsheej qa tav su tsis xav sawv los tsis muaj neeg hais koj. Nyob twj ywm Nplog teb txhob tuaj teb chaws Amelikas no. Lub teb chaws Amelikas no yog ib lub teb chaws vam meej tiam sis peb khwv khwv tas zog. Yuav niam txiv kiag tsheej a thiv yus twb tsis tau sib ntsib. Niam los txiv mus, txiv los niam mus lawm, me tub me nyuam yus cov laus li peb cov no tsis tau sawv me tub me nyuam lawm tab. Yus los txog yog ua hauj lwm yav uas hmo ntuj li kuv na, yus los txog me tub me nyuam pw ntsiag moo to, tsev tsaus ntuj nti. Lub teb chaws no nyob li neeg raug txim 100% na. Koj nyob ntawd, noj ntawd, tso ntawd, pw ntawd, noj mov los nyob ntawd, tso quav los nyob ntawd, nyob los nyob ntawd, pw los pw ntawd tiag tiag li. Tsis yog kuv lam hais lo lus no, tsis zoo li nej cov Hmoob Nplog es lub tsev nyob, nws nyob nws ib qho, Lub tsev ua noj, lub uas tsev ua zaub ua mov noj nws nyob nws ib qho, lub tsev tso quav nws nyob nws ib qho. Peb Hmoob Amelikas peb tsis muaj li nej, peb txom txom nyem ces peb nyob zoo nkaus hauv lub nkuaj xwb. Yog leej twg xav nyob lub neej kaj siab es lub tsev loj nws nyob nws ib qho, lub tsev mov nws nyob nws ib qho, lub hoob nab nws nyob nws ib qho, nyob twj ywm Nplog teb xwb. Peb teb chaws no ces nyob li neeg raug txim 100 percent na. Ces hais li tus tub no hais, 100 percent muaj tseeb na, hais txog qhov nyob li neeg raug txim thiab tawm nraum zoov ces yus xwb nkag hauv tsev, nyias rov qab nkag rau nyias lub qhov, tsaus ntuj nti tsis muaj neeg hais ib lo lus rau yus, yus nyob yus xwb. Koj txiav txim siab yog lawm ntag, rau qhov hais tias lub teb chaws no nws tsis haum rau koj, koj yuav nyob tsis tau lub teb chaws no na. Muaj ntau yam neeg tham txhij tham txhua lawm tab sis ntawm kuv ces kuv tham me me li no rau koj, koj poj niam rau siab ntso mus khwv, niaj hnub niaj hnub niaj hnub mus khwv tsis khoom thauj koj mus ncig raws li koj lub siab nyiam. Qhov ntawd nws lub hom phiaj nws twb yuav npaj kom tau ib lub me tsheb tshiab tshiab los rau koj ntag kom koj zoo siab hlo ntag, tab sis koj yeej tsis txiav txim siab yuav nws raws li kuv xav na. Nej yeej muaj nej lub hom phiaj lawm. Es tam sim no tham peb los txog ntawm koj lub hom phiaj, kuv ntseeg tau hais tias puag xyoo 2018 ntawd los txog rau tam sim no tej zaum koj tus poj niam los koj tus pog laus ntawd nws yeej xa nyiaj ntau los rau koj lawm os. Yam tsis ntau los yeej tsis tsawg lawm thiab no los mas na. 2018 los txog rau tam sim no ces tsis yog hais tias siv zog tiag tiag, tej zaum koj twb tsis yuav nws lawm. Kuv ntseeg tau hais tias nws yeej rho nyiaj los luam koj nkaus xwb, koj khiav tsis dim nws cov nyiaj xwb koj thiaj nyob ua txuj nyob tos nws tam no na. Mas thaum kuv nyuam qhuav pom koj seev seev ces kuv kuj xav tias cas mus ruam luaj no, tab sis tam sim no kuv paub tias koj yog ib tug tub hluas uas ntse hla hlo nyob rau xab maim 2025 no. Cov tswv yim uas thaum ub li uas lawv cav cav li uas Pob Tsuas Xyooj thiab Pob Tsuas Xyooj tus hluas nkauj Hmoob Mes Kas no, tus pog laus Hmoob Mes Kas no nkawd poob nyiaj ntau npaum li cas rau Pob Tsuas, cov tswv yim no nws tsis vawj lawm koj thiaj tsis siv. Tam sim no koj lub tswv yim 2025 no yog lub tswv yim ntse hla hlo tiag tiag li. Koj yuav tsum ntxias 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 kom nws tau 100 tsav, xa 100 tsav yam no rau koj, koj muaj txhij muaj txhua tag ces koj mam li tuaj. Koj tuaj txog teb chaws no ces koj tseem tau tuaj thoob thiauj thiab, tab sis koj lub hom phiaj mas koj yeej tsis ces tas nas yuav tuaj yuav nws li. Koj lub hom phiaj mas koj tsuas tias koj tuaj thoob thiauj xwb. Ces koj tuaj txog ntua ces koj thiaj tuaj mus ua txuj tuaj mus tsim teeb meem li ntawd ces kom hais lus tsis sib haum ne. Ces txhob txwm tuaj mus tsim teeb meem li ntawd ces kom nws nyuaj siab ces nws muab koj tso rov qab, lossis koj hais tias koj yuav tsum xus rov qab xwb, yog nyob ces tuag xwb. Koj muab lo lus no los lwv ces kom koj dim nws xwb. Ces yog caij yog nyoog peb tus nom tshiab no los kuj ua nruj ua tsiv txog cov neeg uas nim no yuav tuaj nyob teb chaws no tsis muaj ntawv tsav tsheb los yuav tsav tsheb li uas koj tus ko ces peb tus nom no nws tsis nyiam, nws ntxub ntxub kawg na. Ces teeb meem ntau li ntau nyob teb chaws no na. Ces cov neeg tsis muaj ntawv tsav tsheb tuaj tsav tsheb teb chaws no mus nrau neeg raug mob tej ces yog peb cov no yog cov them tej nuj nqis ntawd ntag ho. Yog vim li cas hais tias kuv hais tias peb yog cov them? Peb ua hauj lwm peb them se ne, ces lawv muab peb cov nyiaj se ntawd coj mus them rau cov neeg uas tsis muaj ntaub ntawv tuaj nyob teb chaws no mus pw hoo maum ces peb tej no yog cov uas mus ua hauj lwm, lawv txiav cov se ntawd mus them rau cov neeg tsis muaj ntaub ntawv pw hoo maum ntawd, yog peb cov no yog cov them tiag. Ces peb tus nom tam sim no nws thiaj tsis nyiam cov neeg zoo li no no na. Ces koj tuaj yog caij lawm, koj rov los kuj yog nyoog zoo sij hawm. Es kuv xav hais tias tam sim no koj rov qab mus txog Nplog teb lawm ces twb rov qab mus txog koj lub hom phiaj lawm, rau qhov koj twb tau txhua yam txhua tsav tag lawm. Ces koj tau txhua yam txhua tsav tag lawm ces koj tuaj txog tim no ces koj tuaj pom teb chaws Amelikas no tag ces koj thiaj li rov qab txiav txim siab rov qab mus raws koj lub hom phiaj los yog koj yeej muaj koj paub maim. Kuv ntseeg hais tias tej zaum ntshe koj twb muaj poj niam nyob rau teb chaws Los Tsuas ko lawm thiab. Lawv ib txhia mas lawv hais tias koj kuj tseem yog tub mos ab hluas hluas li no tab sis kuv ntsia koj xwb, koj yeej tsis hluas lawm thiab. Txawm li cas los rov qab mus txog tsev lawm ces yog ib qho zoo. Xav hais tias kom koj rov qab mus noj qab nyob zoo, nim no mus nrog yus tsev neeg nyob lawm ces ua li tej laus hais, pom qhov twg zoo ua lag ua luam los kav tsij ua, plas zoov twg ntxim yuav zoo qoob ces kav tsij npaj mus rau qhov ntawd thiaj yuav tau noj tau haus xwb, nyob lub teb chaws twg los yuav tau khwv na. Tab sis koj lub tswv yim koj tus xuj no nws tsis xiam kiag li. Kuv xav hais tias tom ntej no nej cov hluas, yog hais tias leej twg leb tau koj tus xuj no kuj tseem yuav tau noj thiab na, tseem yuav tau noj thiab tseem yuav tau tuaj pom teb chaws Amelikas no thiab, kuj yog ib qho zoo tswv yim tshaj plaws li. Thiab txhua txhua tus cov nkauj nrab hais tias yog nej yuav mus tos ib tug tub hluas tim Nplog teb tuaj na, es yog nej yug tsis tau me nyuam rau lawv lawm ces qhov zoo tshaj nej txhob mus tos lawm na. Es yog nej nyob tsis tau lawm los nqa ntsuag mus rau lawv tsuav tid, tsuav tsuav txaus ces 30 hnub rov los tsev xwb, lwm xyoo npaj tau nyiaj rov mus dua xwb, muaj phaum tshiab tuaj rov mus tsuav dua xwb. Ho yog nej yuav muab lawv tos tuaj nej twb yug tsis tau me nyuam rau lawv na, kuv ntseeg tau tias nej cov poj niam na, thaum nej tsis muaj kab me nyuam, kab me nyuam tas los yog nej tsis hais lo lus txaj muag, nej tsis coj khaub ncaws lawm na, thaum ntawd nej twb tsis nqhis txiv neej na. Es nej yuav ua cas yuav cov tub hluas ntawd tuaj luag nrog nej pw los tsis muaj a lus ne. Ces hais ncaj ncaj hais tias nej cov poj niam yog thaum nej tsis nyiam txiv neej lawm ces cov txiv neej luag nyiam nyiam tshawb nej los nej tseem dhuav thiab no. Ces peb txiv neej mas yeej hais ncaj, yog hais tias ib co zoo li tus hluas no ces yog nws ib nyuag tshawb koj, koj tias nkees nkees sab sab li no xwb ces luag txiav txim siab tau ces tsheej hli luag tsis quav ntsej koj li ntag. Koj tib lo lus ntawd xwb ces tua rau peb txiv neej lub siab uas yuav nrog nej muaj txoj kev hlub ntawd tu nrho mus tag ib sim neej li. Ib co zoo li tus hluas no ces nws xav mus li no na. Thaum luag toob kas koj, luag tshawb koj, yog koj tseem hais tias nkees nkees nyias pw nyias sab sab li no xwb ces nyias pw nyias li neb khub no xwb tiag. Ob hlis ib zaug, ob hlis ib teg xwb los xij. Mas peb txiv neej nws coj li ntawd hais rau nej cov nkauj nrab hais tias yog nej yuav mus tos cov hluas no ces ua zoo xav ne. Ntseeg tau hais tias tus hluas no rov qab mus txog rau ntuj tim ub nws yuav mus ntsib kev noj qab nyob zoo. Dhau qhov ntawd txawm li cas los lub teb chaws Los Tsuas peb tus nom twb muab nej tso nyob rau qhov uas xim muaj kiab lawm. Ces cov tuaj teb chaws no nws yuav ib nyuag nyuaj zog rau nej lawm. Tom ntej no yog muaj txoj hmoo zoo tej zaum lawv yuav muab nej txav mus rau qhov xim liab thiab los kuj tsis paub. Yog thaum txav mus rau xim liab lawm los thaum ntawd peb mam ho xyuas seb nws ho zoo li cas yom. Los yog tsis muaj nyob rau hauv ua li lawv hais Vaj Lug Kub phau ntawv hauv peb tus nom tshiab no phau ntawv lawm no los nej lub teb chaws tsis muaj nyob hauv lawm no los kuj yog ib qho teeb meem thiab. Ho yuav zoo thiab los yog tsis zoo los kuj tsis paub yom. Es txawm li cas los zoo siab hais tias tus hluas rov qab mus txog yus qhov chaw kaj siab lawm ces yuav mus ua lub neej nyob kaj siab lug. Es zoo siab peb ho sib ntsib rau lwm qhov video. Sib ntsib dua.